milede, ba sagolera rande hoda te hoda. Sagolera loi hi milede? Ei, hi to, hi milede ekkana iye dili? Ei, huri milede, huri, huri dili. Ei, hi tora na hole jibon, huri to na hole, tumi hi tora na hole? Huri ami sagolera na hole. Ei, siyaniyo, bekkani sagolera ba, hoi sagolera, tuma niliyo, ekdom? Ta, siyan hi guri dele, nakko dele, amar oi science-e hotte amar je onuporomanu agon, sigon sigon kudro kudro anu, hali soge dega no jai, microscope age, ei sigun oi sele de bili, dangor dangor guri dega jai, tokta tokta guri de, ei se microscope lage, ei sigun bili jekkene boyar maddhome amar na kono janiba, se iya boyaran amar na kono sogi, tarpore ami hobor pei, o, iyan sagolera, o, iyan bili hurera, iyan bili sugorera, iyan bili kumogera, thik sedokke. Ei sagolera jedikken gurinei, ei je iyan hi porinoto oye, sedokken gurinei ei je tumi ikko je paniyo duk, ei je tumi ikko holom duk, ei je ikko tumi mombatti duk, ekkani hi porinoto obode? Kothin sibor dane porinoto obode. Ei sedokken gurinei de, senotte tumiyo se purbo chetona, moncho chetona egottor gurinei, aro kothin sibor dan tumole, ami je nonde oise, tumi nonde oise, Changma hoda, hitte dan guriyon, ei tengano atte mui, mo bore hostelot dibar logonnoi. Hitte dilung tumi te, idu bote gele hole, se, tumi thebagoi, hintu tuji puro guri theba noi. Tuji puro guri hotte theba, ei, jensenotte tinno chetona poripunno lagibo, opor chetonayo poripunno lagibo. Ei dan guri gurai, bhante uni hoi gela, hi hoi gela, hi punno hamilong. Ei siyani bar bar tumi soron guriba. Ami hi hoi ama somajot je dega jai, ekko punyo gurinei bile na noi na na. Hi? Pap oide bile pap oide. Pap na noi. Thik gurinei pap oi. Tui jodi ohongkar gurinei tui Bhogoban Buddho hotte, "Attananca paranca, anattananca dhananti." Hi? Bah, te bana 5 tenga dede, mui 500 tenga dede, 5000 tenga dede, tui jodi na goro, ohongkar gurinei jodi hotte oi, sekkene te hi pap obo de, sekkene pap obo de. Tui jodi mono hujiye tumi dan didai, siyani again and again jodi tumi remember goro de oi, monanot jodi idu dani paro de oi, sekkene punyo obo, pap noi. Punyo oi, ar ik gurinei, hi, manjore nindi gurinei, manjore pai gurinei jodi sik guri dan goro de oi, sekkene te hi, dana phollo pora obo. Tuji puro gurinei theda noi, senotte monot ragiba. Ei tini chetona poripunno gurinei jodi tumi ragi paro de oi, ei sibodan sadonayo, ei je sudu sibodan nolong ta noi. Ei sibodan punyo phollo ami thebonge dole gurinei tumi jodi rokkona bekkun goro. Ei senotte tomattun monot raga poribo. Toma porani hitte tuji puro noi, hobor pani? Kothin sibodan bor bor dan guri hitte noi. Karon toma porani tuji puro obatte jene je Bhogoban Buddho hotte satta, siyo, saga, tarpore panyamor moddhe panya. Panya ortho hi? Gyan, bhalo bhalo, ibe hi gyan? Bhogoban Buddho hotte ejo gyan, o, bekkune hobor pei Buddho hotte wisdom. Gyan, siyan hi gyan? Poromatto gyan, Bhogoban Buddho gyan, ama puro nei, ama puro nei, mui bhante, mui bile puro hotte noi. Ami onno gyan, mor puro, hintu Bhogoban Buddho gyan hi gyan? Bhogobane poromatto gyan, Bhogoban Buddho gyan age. Ei somoy hi lagibo? Tumi jodi tuji puro gurinei, orthat Bhogoban Buddho punyo pholan pebar so, ei sibodan obola, satta lagibo. Satta ortho hi? Pali hodai satta. Bangla hodai hi honne? Sroddha lagibo de. Mane kormo ebong kormo pholan hi gora poribo de? Bijjek gora poribo na obijjek gora poribo? Ei je mui danan dan gurilung, trisotona poripunno gurinei ei dan goccho, tenne iyano Onno bije ja boli bole. Era hotte sababik hodai, jara motivational speaker agon, tara na onne hoda confidence lage bole, self confidence, atmobicches lage bole. Je hono ekkan ham gotte hi lagede? Atmobicches lagede, orthat monobol lagede. Mui ei haman gurim, ei haman gurile obossoi mui success om ne. Ei siyan sababik hoda, atmobicches hoide, mui parim ni, parim ni mane tor oddek haman sej obo besi. Ar jodi tui hocche no parim ni, o gore no parim ne, sale to haman oddek aro tole guri docche disi. Eh? Ei sababik bhabe hoide atmobicches monobol, mui parim ni, yes, I can do it, mui guri parim ni, ya. Ei sidikke sroddha, Bhogoban Buddho hodai sroddha laga poribo. Ei je danan guno, obossoi mor bipata, mui phol loi penne, ei sroddha sompotti lagibo. Eh? Ta tomar jodi sroddha sompotti no thaki oi, eto bojor song kothin jibon dan guri ejeri, ek bojor obo ta? What time? Hoi bar obo ta? 34 na 31? 31, eh. 31 bar ami gorilong, 31 times, hinamore, 36 bar dana robo mari. Hobe tumi senotte jodi sroddha, thommo pemna robe, oi mono bidire jodi siddho gotte oi ya, ete than gorilong, sroddha nei gorile gorode ya, ei, sekkene phollo puriborton noi. Tar mane senotte hi gora poribo? Nijo bidire sroddha raga poribo de, sroddha sompotti ekkan hoye Bhogoban Buddho. Tar mane hi gora poribo? Sila, mane sila, sila rokka gora poribo. Ei je tumi bana punyo het goccho, het mane hi? Bhikkhu songho, he? Punyo hetta bhikkhu songho ami do, hetto mane hetta jaga. Hintu iyot to hi? Tengera giri no guri guno, bek guri phollo pebatte jene je. Ta tumi jodi tengera giri no guri oi, eh? Tengera guri giri no guri oi, guru sagol jodi han noi, sekkene se phollo tumi pebani tumi guri guri, amar sombhob ni, I don't think so. Mui siya mone no hoi, senotte hi lagibo de? Silun dole guri rokka gora poribo. Nagi besto oye, drinking gurinei, hi, senotte ekka satta, kothin sibor dan gurinei, ta bidire sila, silun honodin ta bongo no ore, eh? Ta ami jodi jei jai, dui mukhe silun bongo ore, sekkene ami won na, 30,000, 30,000 crore bar goro na keno, tumi hi ei kothin sibor dano phol hi tumi tuli guri guri deba? Honodin sombhob noi. Senotte hi gora poribo aro? Sila, tengera, dole gurinei giro poribo. Siddha, ei ek nombor saddha, di nombor sila, ta tin nombor suta, mane suna poribo. Suta gyan tin prokar age aro, sotomoy gyan, chintamoy gyan, bhabonamoy gyan, o? Sedokken gurinei gyan. Gyanor moddhe progga parthokko age na nei? Parthokko age. Hidikke? Ei jemon bojode gyan hidikke knowledge, hoda hoi pare, enotte wisdom, o? Gyanor proggar moddhe probhabta hi? What is the difference between, siyen olode progga and paya? Oi jemon hi, anannoi, ami jodi anan sede oi, bana uguredi jinissani ami degibong, o, bidire jinissani no degibong, hi hi oi, cancer tencer hi rog age thakte, siyani no degibong. Ugure ugure bana ama seran degibong, o. Hintu ami jodi onubikkhon jontro loi sede oi, microscope sede oi, dega no jani, sigon sigon jinis dangor dangor gori dega jai, bidire jinissani, o. Ei, sidikke olode sormo chokku gyan, ar olode gyan, hi nang hoide, iye, gyan chokku, dhormo chokku gyan, hi nang hoide, beston age do. Ei se progga olode hidikke, wisdom hidikke, ei, siyan olode bidire bostuaniyo dega jai di. Ei gyanor moddhe, panya proggar moddhe olode probhab. Senotte hi lagibo? Ei bhabonamoy gyan lagibo, senotte suna, suna poribo. Bor bor Sariputro, Moggallan bhante dai jodi no sunida, sidikken gurinei gom sot kalyan mitro dorson gora poribo. He, Angulimala hi gom sot hi di hinette Bhogoban Buddho sanidhye no sunile no poribo, angul habinei Buddho hoile no ni, no? Sini guri se sutro, ek gom kalyan mitro no pai hinette, kalyana mitta hoi pale. No pai hinette hi, ta punyo parami te yo, ta punyo parami ani, hi, puri dile gote, hi, pabo hamo hi, oi sindi guri sa, oi gom somajji, gom bondhu no pai. Senotte gom kalyan mitro loge mila pore, o? Neng ole yo gom neng lage do, boyfriend ole yo gom boyfriend lage do, ho? Girlfriend no, iyot gom girlfriend lage. Hi? Bana nei no ole no to. Ho? Buddho hoda debodebir songsar noi ni. Hi? Ei debodebir songsar sidikke noi. Senotte tomar jodi gom songati, gom bondhur loge milode oi, tumi tige bade gom ekkan peba. Jemon ekkan example dong, Albert Einstein, bigyani sunno do, te je Nobel peye. Ei je ta loge bile tera bacche do, eh? Ta loge bile tera bacche. Didu phasanot ja, sidu bile tera bacche. Te ek somoy hi oye bile, ei Albert Einstein aro ta tera bacche hotte, "Sir, tui je boktritani gocchos, motto bekkani monot goriyong, motto bile de, bekkani monot goriyong." Oi je motto bile obo, tui mo tera chelo, mui to tera chelo, motto bile de, motto na so bile la tui jone. Te bile ikko sir mane ji, bichar gore loi, attun, ha? Mane tui je ei jinis, dino moddhe ei gocchos, apekik totto Bangla hoda tui je baniye jacchi oiyo, relativity tui je invention gocchos, inventor gocchos, baniye tui kena se somporke more ho. Ta tera bacche hotte bile, "Ah, iyan hi ekke soja, mane to hi soja hobe, hi bile oi. Asi amar mo tera bacche, o bhai hotte bile." De, janni Albert Einstein to bile bile oi siyan. Sot bhai, bujoni, ei sindi guri sa. Iyan moral story, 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 gol bole to ami ekka gal mane oi, iyan bastobota. Senotte gyani manje loge tole, gom manje loge tole, ei gom jinis sigi pare de, o, bera bacche o sa, sindi guri sa, gyani buddhiman ta loge loge, o. Te aro iye akko sinde debo, sindi guri sa. Wal mani bile hottoman pondit, hi? Jiyon nami tare ekkena fail guribatte birat birat pondit, tare bile defeat guribatte jiyon na, kono guribatte jiyon. Ekka se bile hottoman pondit. Ta hottoman pondit, tare hottoman pondit ekkana ta ore test guri jeyon, sagi jeyon. Jara nili mual bara ta ore buji, sagi nili ba, tare je Ramayana si, tare hana iye na guri, bana tinno hoda hoye.